Jenita, hari ikintu ushaka kukubaza. Ndashaka kumenya wowe na Kanya. Jana Karen twigeze dukundana. Shaka wamukundiye ubwo bwari bwiwe. Itonde kandi nawe ntasanzwe. N'umugabo akwegeye isabwa byose. Kandi nacabaye Abraham. Umugabo wanje ni mwiza nanje ndabizi. Ntiwankora kwapfu. Aremera ko runyaruka. Ntako estime wanje yari mwiza. Kandi nawe ni mwiza kumurusha. Aramurenze pe. Okay. Njye rero. Byagenze gute kugira ubanira Kanya? Ababyeyi ba estime bamaze kunyanka. Ngo nuko ndi umukristo. Nafashisha kujyanje n'agahinda kanje byose nari mfise. Nja kubita mu kabari kubw'urukundo nari mbuze. Buri nkuru yose yamifise icerekezo, ariko inkuru y'urukundo rwa Jenita yo yariteye agahinda n'umubabaro. Bama bavuga ko urukundo rw'ukuri rumeze nk'igiti utera ukavomera kugira gishinga imizi maze kibashe gukomera. Iyi si tubayemwo yuzuyemwo agahinda, umubabaro, guhemukirwa hamwe no kwicuza. Iteka ryose twama twifuza kugumana hafi bimwe biduha ivyishimo, bimwe bifise agaciro kuri twebwe. Iteka ryose twama twifuza kugumana hafi buri kintu cyose kiduha umunezero, ariko tukibagira ko atari twebwe twihitiramo akazoza kacu. Ntabwo ari twebwe twihitiramo icerekezo cy'ubuzima bwacu. Burya ijambo urukundo ni ijambo rifise insiguro nyinshi zitandukanye, ariko nta siguro n'imwe ifise insiguro itahurika. Ese burya urukundo ni iki?
Inkuru ya Jenita ku ruhande rumwe yari ibabaje, ariko ku rundi ruhande yari itwengeje. Wari bwisange uri mu mwobo w'urupfu, wavyuka ukisanga mu mwijima utazi iyo uri. Ico gihe ubwoba burakwica, ukabura iyo uja n'iyo uva, ariko vyose biba biriko birakuganisha ku kintu kimwe, ku rukundo rwa nyarwo.
turi nihe? aha ni iwanje iyi nzu nayubakiwe na papa wanje. Papa wawe? Yeah. None papa wawe ari? Papa wanje ari muri Belgique. ariko urukundo rwa Jenita Dusubire kuryama. rwo rwari rukomeye kurusha uko muvyumvira. Ubwo yakomezaga kumbwira iyo nkuru byasa nkaho ndiko ndabona sinema mu maso yanje. Inashaka ko arangiza iyo nkuru, ariko aho niho yagombaga kurangirira. Kuva uwo munsi sinasubiye gusohoka hano mu nzu. Nabaye umugore we ariko utazwi n'amategeko. Nakomeje kumusaba kugira ngo twandikwe ariko yaravyanse.